¿Ya sale Isabela? En el papel de Marcelino Juárez, Juan Carlos, padre de Benito. Bernardino Brando, tío de Benito. Antonio Maza Williams, padre de Margarita Maza. Petra Parada Carla Paola López Osorio, madre de Margarita. Antonio de Salanueva Brian, sacerdote. Margarita Maza Diana. En el papel de Josefa, hermana de Benito, Mariana. Y como representante del Poder Ejecutivo, Víctor. Oh Juárez, tu nombre lo escribe la historia, rotundo y solemne como eco de Dios, con lira de oro lo canta la gloria, nosotros con himnos fervientes de amor. Saben niños que en su hogar están sus padres que los cuidan y los aman. Saben que además de su casa hay otras casas, que además de su ciudad hay otros pueblos y otras ciudades, donde las personas hablan otras lenguas, otros dialectos, tienen otras costumbres, piensan diferente, y que todos los niños y que todas esas personas y esos pueblos y ciudades, cuando ven a la bandera mexicana, la respetan como nosotros, porque forma parte de nuestra patria, porque representa nuestra historia como mexicanos. Y porque esa bandera que ven flotar ahora en el asta es de todos, porque es nuestra patria. Pues bien, si tenemos patria, podremos vivir dichosos y dueños de nuestras casas, de montañas, de ríos, de la naturaleza. Y muchos hombres se han sacrificado por nosotros para que tengamos patria. Uno de esos hombres es Juárez, el que trabajó, luchó y más hizo por nosotros, los mexicanos, y por el bienestar de nuestro país. Hace 207 años nació Benito Pablo Juárez García en un pueblito pequeño, escondido en la abrupta sierra de Ixtlán. En el estado de Oaxaca existe un pueblecito cercano a la Laguna Encantada. Es San Pablo Guelatao, humilde trozo del territorio zapoteca. Son pocos habitantes, sus casas son sencillas, de adobe, chozas rústicas de paja y zacate. La gente es buena y hospitalaria. Allí, en una de las chozas de adobe y teja de ese pueblo, nació Benito Juárez, el 21 de marzo de 1806. ¿Verdad que es muy hermoso que hombre tan grande tenga una tan humilde? Los padres de Juárez fueron Marcelino Juárez y Brígida García, ambos indígenas del mismo pueblo de San Pablo Guelatao. Eran pobres, pues apenas tenían las pequeñas comodidades que tenían los indígenas de los pueblos pequeños. El jacal donde vivían era un pedazo de tierra donde sembraban y poseían una yunta para el trabajo. A pesar de ser un pueblo tan pequeño, Juárez recibía los consejos de sus padres. Hijo mío, quiero que cuando seas grande, seas alguien en la vida. Hijo mío, que Dios te bendiga. Quiero que seas un buen niño, que estudies y te prepares para que seas alguien importante.
Pero el destino de Benito Pablo Juárez García estaba escrito. Apenas contaba con 3 años de edad cuando sus tiernos ojos lloraron la pérdida de sus padres. Benito quedó huérfano y pasó al cuidado de su abuela paterna, Justa López. Al morir la abuela, quedó al cuidado de su tío Bernardino, quien, según cuenta, lo maltrataba. Lo ponía a cuidar su casa, se dedicaba a las faenas del campo, lo puso como pastor a cuidar ovejas. Benito, te quedarás conmigo, pero debes trabajar para ganarte tu comida. Vas a cuidar a las ovejas y si pierdes una, te castigaré, ¿entendiste? Sí, tío. Muy bien, hijo, ve a trabajar. El deseo más grande de Benito era irse a la ciudad para educarse y aprender el español, pues solo hablaba el zapoteco. Y aprender como se lo habían dicho sus padres, aunque estuviera al cuidado de una familia en la que sirven como trabajadores o mozos, deseaba ir a la escuela y adquirir los conocimientos de la escuela primaria. Así vivió Benito hasta los 12 años. Cuentan que cierto día, sentado a la orilla de la laguna encantada, Benito se puso a hacer una flauta de carrizo para distraerse un poco. El aire movió el pedazo de tierra y lo alejó. Pasó la noche en el islote. Al otro día, de los 14 corderos que cuidaba, le he robado uno por los arrieros, y temeroso de que su tío Bernardino lo castigara, huyó a Oaxaca en busca de su hermana que trabajaba de sirvienta. Al llegar a la ciudad de Oaxaca, Benito se presenta en casa del genovés Antonio Maza, donde es recibido por su hermana. Josefa, vine para quedarme contigo. Perdí una oveja de mi tío Bernardino. No llevaba eso. Josefa, vine para quedarme contigo. Perdí una oveja de mi tío Bernardino y no quiero que me castigue tío Bernardino, como siempre. Está bien, Benito, pasa, me da gusto ver. Patroncitos míos, este es mi hermano Benito y quiero que le permitan quedarse conmigo. Aquí trabajará. No te preocupes, Benito. Te llevaré con nuestro padre para que te enseñe a leer y a escribir. Bienvenido. Benito. A ti te damos a comer. No te preocupes, Benito. Aquí te vamos a enseñar a leer y a escribir. No te preocupes, Benito. Te llevaremos con nuestro padre para que te enseñes a leer y a escribir. Bienvenido. Gracias, patroncitos. A la familia le simpatizó Benito y lo dejan como mocito de la casa. Y como lo ven inteligente y con gran disposición para aprender,
Lo llevan con el sacerdote Salanueva, quien aparte de sus labores religiosas, se dedicaba a encuadernar libros y a enseñar. El sacerdote Salanueva era un hombre honrado y bueno que enseñó a Benito a leer y escribir, a hablar el español. ¿Qué tal, hijo mío? Pase. Buenos días, padrecito. ¿A qué les debo su visita? Traemos a Benito para que le enseñe a leer y escribir. Es un buen muchachito. Está bien, hijo, no te preocupes. Ustedes me han ayudado. Déjenmelo acá. El sacerdote Salanueva era un gran hombre y le enseñó a Benito a leer, a escribir, a hablar el español, entre otras cosas. Benito leía sus lecciones sin cansarse nunca. De regreso a la casa donde vivía Margarita Maza, regaba las macetas, surtía de agua la casa y estudiaba en la cocina. Había ocasiones en que Margarita repasaba con él. Siempre obtuvo las mejores calificaciones. Fue alumno muy distinguido. Salanueva quería que él fuera sacerdote, pero Benito no quiso. Benito prefirió estudiar leyes en el Instituto de Ciencias y Artes, escuela que aún persiste en el centro de la capital de Oaxaca, y años después se convirtió en abogado. Muy joven fue presidente municipal en 1831 y diputado en 1833, gobernador de su estado en 1847. Después, presidente de la Suprema Corte de Justicia, ayudando con justicia a todos los indígenas. Fue entonces cuando surgen los sentimientos en la vida del benemérito. Calladamente amaba a Margarita Maza, la hija de don Antonio Maza y Petra Parada. El 31 de julio de 1843 contrae matrimonio con ella, siendo desde entonces su amorosa y fiel compañera. Margarita fue el modelo de mujer de abnegación y tipo clásico de la mujer y esposa mexicana. Años después, Benito Pablo Juárez García es nombrado presidente de la República Mexicana. En su vida ocurren muchas cosas. Hizo frente a la invasión francesa y expulsó a los invasores. En 1857 expidió las leyes de reforma para mejorar nuestro país. Establece el registro civil y luchó para hacer de México un país mejor. Quizás Juárez tuvo errores, pero nunca se rindió. Luchó siempre por el bienestar de México. Luchó incansablemente alejado de su familia y desafortunadamente a sus 66 años deja de existir, perdiendo así la patria a uno de sus más gloriosos hijos. En los libros muy poco se habla de su muerte, porque Juárez no ha muerto.
aún vive en cada uno de los niños, en cada persona que lucha, se esfuerza y se entrega al estudio, al conocimiento y a la vida para ser mejor cada día. No olviden, niños y padres de familia, don Benito Juárez fue un reformador, una gran voluntad, una gran persona, un hombre de principios inspirados en la democracia y la justicia social. De pastor, llegó a ser presidente de la República Mexicana. Escuchen la vida de Juárez y léanla cuando sepan leer, y ámenla cuando sean grandes, y medítenla cuando sean ciudadanos, y transmítanla a sus hijos cuando sean padres, porque Juárez, benemérito de las Américas, se destaca con gran patriotismo. Su inquebrantable voluntad y amor a nuestra patria se concentra en estas palabras hondamente grabadas en el espíritu de los mexicanos: que el pueblo y el gobierno respeten los derechos de todos, entre los individuos como entre las naciones. El respeto al derecho ajeno es la paz. Pasen los niños. Vamos a brindarle un fuerte aplauso a estos niños que hicieron esta representación de la vida y obra de don Benito Juárez, donde de esta manera narrativa ellos aprenden, comprenden y aprenden a querer un poquito de la historia de nuestro país. Y culminamos en este momento esta obra con la poesía titulada De Pastorcito a Presidente, a cargo de la alumna Mariana Infanzón Jarquín. Vamos a brindar un fuerte aplauso, por favor. En casa lejana de barro y de paja, el niño Benito nació una mañana, vestido de manta y jerga de lana. Soñaba mirando el agua encantada. Tocaba su flauta tocaba, y las ovejitas paraban. Y aquel indiecito, amando sus ansias valientes, se marcha con rumbo a buscar. Y fue licenciado, llegó presidente, que Juárez, que vivan sus leyes. Gracias. Bien, nuevamente el aplauso fuerte que se escuche para los niños